ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 23ꯗꯒꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 2 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ngasi tangkak asidasu mahusagumna tangkak ani thokna khaidoga rasifol asi thamjarake haibadi ngasi tang 23gina tang 19 fawbagi leriba fol ama aduga lemhoriba numising haibadi tang 18 dagina tang ani fawbagi leriba fol ama thamjage aduga sayol asigi mapung phaba sayol gi rasifol adu khudol tamjaraba matungda sayol asigi oina hariba masa masagi leriba rasisingda legadaba haksangi phibam mahi masingi phibam loina loina na miyam ngainariba pakang leisabigi folsing kari kari leri haibedo miyam da kudul tamjage lowirasi ngasi september gi tang 23 dagina lakadoriba october gi tang ani fawbagi oiba sayol sigi rasi fol kudul tamjage miyeng tamina siko Faredudi ngasigi thamjariba tangkak asigi oiba sayolgi rasifol si mahusagumna mes rasifol dagi mathang manaw naina adumak miyamda khudul tamjaraba matungda aroibada min rasifol khudul tamjarga loisinjagadabani aduga tangkak ani ani dona thamjariba hoji ina panjakhiba tang 23 dagina tang 19 fawbagi ama aduga lemhoriba tang 18 dagina tang ani fawbagi thamjage ahan misidi mes rasifol lokhasage Mes rasifol gi oina tang 23 dagina tang 19 fawbagi manungda anobu maru fangani wanoma mai pakani mari mata ga punna samin thakminaba fangani lila drama tv yengduna matam lenthokpa matam oigani aduga tang 18 dagina tang 2 fawbagi manungda lamda chatpa kaide karbar toba kanagani sasangi marida sel chatkani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakang leisabigi oinadi thungnagani anisubada bris rasifol gi kudol tamjage bris rasifol gi oina tang 23 dagina tang 19 fawbagi manungda wakhal yamgani mathau singani thodok yamgani sel makong pangani wanom chakri thangani ningba thungba watkani aduga tang 18 dagina tang 2 fawbagi manungse imung manung sengba sagatli sasangi karbar da sel chatli leikai gi thabak thorom da sel chatli haksangi oinadi kaide mahigi oinadi phajana tawi aduga pakang le sabigi oinadi thungnagani mathang sidi mithul rasi fol lokajage mithun rasi fol gi oina tang 23 dagi tang 19 fawbagi manungda laitin gi thabak thorom da mathau sengani pungni sei tawba mingchat fangani sel di makong pangani aduga wanomba sakri thangi tang 18 dagina tang 2 fawbagi manungda lamda satpa thoina kaide low inkol suba nomba kanagani mafam hongani aduga haksangi oinadi kaide mahigi oinadi talli pakang leisabigi oinadi haina singnagani mathang sidi karkat amuk khudol tamjage karkat rasifol gi oina tang 23 dagi tang 19 fawbagi manungda mafam hongdu hongjin khara tawgani lamda chatpa kaide anobu marup fangani wanoma mai pakani aduga tang 18 dagina tang 2 fawbagi manungda imung manung semjin sajingani sasangi marida sel chatkani yumda mari mata thunglagani pungi sei tawba lila sanaba mingchat fangi haksangi oinadi akaiba leite mahigi oinadi mayai oi aduga pakhang le sabigi oinadi haina singnagani mathang da lokasage singha rasifol gi oina tang 23 dagi tang 19 fawbagi manungda pungi sei tawba lila sanaba mingchat fangi mahai fangi leikai gi thabak thoramda matam mangi sel makhong pali fam hongdo hongjin khara tawgani aduga tang 18 dagina tang 2 fawbagi manungda lamda chatpa kaide imung manung semjin sajili sasangi karbarda sel mangi haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakhang le sabigi oinadi thungnagani mathang lokhasage kanya rasifol gi oina tang 23 dagina
tang kunipan fawbagi manungda suba nomba kanagani anouba marup mapang fangani nungaiba paw tagani fam hongani lamtu yengba chatkani mari mata chawgani aduga tang kunmapandagi na tang ani fawbagi manungda sana konabagi thabak jagoi isai tobagi thabak punamak-sida mingchat fangu haiba lei lottery yawba sel mangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana chatli pakang lesabigi oinadi haina singnagani mathang lokasage tulla rasi folgi oina tang kuntaruk tagi kunipan fawbagi manungda lamda chatli anouba mari mata unai karbar tawba saukatli fam hongi wano masakri thangi ningba thungba watli tang kunmapandagi na tang ani fawbagi manungda lamda chatpa kaide imung manung semjin sajali imung manung wakhal fawdoknaba watli mari mata ki mafam da ningba thungi aduga haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana adamak dawi pakang lesabigi oinadi haina singnagani Brisik asi folgi oina tang kuntaruk tagi kunipan fawbagi manungda thabak thoramda sarak sahing tawba ningba thungba watpa karbar da sel mangba wakhalga thabak manadaba matam oigani aduga tang kunmapandagina tang ani fawbagi manungda wanomba sakri thangani imung manung wakhal tina watli lamda chatpa kaide fam hongi laithingi thabakta pukning sangi haksangi oinadi kaide mahigi oinadi talli pakang lesabigi oinadi haina singnai mathangda lokasage dhanu rasi folgi oina tang kuntaruk tagina kunipan fawbagi manungda lamda chatpa kaide anouba marup fangi nungaiba pautai fam hongi ibung manung semjin sajali loinana tang kunmapandagina tang ani fawbagi manungda sasangi karbarda sel mangi sana konabagi thabakta mingchat fangi marupna yeknaba oigani haksangi oinadi mit nungairoi aduga mahigi oinadi fajana chatli pakang lesabigi oinadi paw fangdoknai makar rasi folgi oina tang kuntaruk tagi kunipan fawbagi manungda mingonda leikiba sel lan fangi fam kagani anouba marup fangani mari mata chawgani subuno makanagani karbarda sel tongi loinana tang kunmapandagina tang ani fawbagi manungda lamda chatpa kaide lila drama yawba sana konabagi thabakta mingchat fangi mahigi oinadi fajana adamak chatli pakang les nakpigani haksangi oinadi kaide pakang lesabigi oinadi thungnagani mathangna lokasage kumba rasi folgi oina tang manga nakpigani tang kuntaruk tagina tang kunipan fawbagi manungda anouba marup fangani mari mata chawthoi suba nomba karbar tawba kanagani anouba nungaiba paw tagani loinana tang kunmapandagina tang ani fawbagi manungda fam hongdok hongjin tawgani lamda chatpa kaide sel makhong pangani pochai lepsingani haksangi oinadi puk nungaite mahigi oinadi fajana tawgani aduga pakang lesabigi oinadi thungnagani asumna ngasigi thamjariba September gi tang kuntaruk tagina October gi tang ani fawbagi thamjariba chayolgi rasi fol asigi iro hek loibeda minna rasi fol amuk kudol tamjage minna rasi fol gi oina su tang kuntaruk tagina tang kunipan fawbagi hana thamjage hariba matam asi fawbagi manungda pungi sei jagoi gi thabakta mingchat fangani lamda chatpa kaide imung manung semjin sajingani lamtu yengba sel mangani aduga tang kunmapandagina tang ani fawbagi manungda anouba nungaiba paw tagani mari mata chawgani fam hongani sasangi marida sokani lottery yawba sel mangani haksangi oinadi nakong nungaite mahigi oinadi fajana chathagani aduga pakang lesabigi oinadi haina singnagani asum ngasigi thamjariba chayolgi rasi polsi matang aswaida tension janabgi tanjado yorole aina haijar ko matamda soikiba lankiba yarugasu tabiribasingna sumthokminaduna hena phaba chayolgi rasi polama oiminasi haiba wafamji thamjaraga ngasigi damuktadi matang aswaida tension jage mathangi chayolgi rasi pol samuk mathangi nomajing nimita puduna laksage
ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ